No więc tak, no na pewno zdawaliśmy sobie sprawę, jak ważny jest dla nas ten mecz, dla układu tabeli, że wygrywając tutaj możemy odskoczyć od przeciwnika i trochę złapać takiego oddechu. Też byliśmy świadomi, jak konsekwentni musimy być w tym meczu, bo znając statystykę meczów Jastrzębia u siebie, że tak naprawdę mało co strzelają, ale mało też tracą, że to może być mecz do jednej bramki. W pierwszej połowie ten mecz był myślę, że pod kątem sytuacji wyrównany, bo mieliśmy takie 3 okazje do tego, gdzie musieliśmy lepiej uderzyć, ale ta piłka nam dzisiaj nie się działa, no i w zasadzie taka decydująca o losach meczu sytuacja po stałym fragmencie gry, gdzie za łatwo jesteśmy nawijani, gdzieś tam piłka między nogami wpada, później ciężko nam było wrócić do meczu, no bo Jastrzębie było aktywne, zamykało nam cały czas piłkę i mimo prób szukania jakiejś okazji ciężko nam było, bo tak jak mówię, Jastrzębie nas dziś zamykało. No cóż, jesteśmy smutni, bo to jest taki mecz, w którym chcieliśmy się odbić po derbach, chcieliśmy zanotować, bo mieliśmy bardzo dobry początek tej rundy, ale po tych porażkach 2 zamazujemy trochę ten obraz. No możemy się rozwodzić na prawo, na lewo, a możemy uderzyć się po prostu w pierś wszyscy i odpocząć teraz trochę, bo dopiero widzimy się we wtorek i skupić się na tych 4 ostatnich meczach, bo tak naprawdę nie jest jeszcze nic przegrane, tylko tak jak mówię, 12 punktów do zdobycia. Musimy być tego świadomi, na pewno zrobimy wszystko, żeby po dogłębnej analizie wrócić na zwycięskie tory i tą końcówkę rundy mieć i sezonu mieć, no po prostu cieszyć się na koniec tego sezonu. Dziękuję. Dobrý večer. Tak myslím si, že vedeli sme, aký meč nás dneska čeká. V prvej polovie závodníci byli nervózni a nedostali sme sa do mnoho situácií, kde sme mohli sčeliť bránku. A myslím si, že přetivník v prvej polově hral lepšie s pivkou. U nás bola veľká nervozita. Byl to trudný a vážny meč. V přerve sme zrobili s chlopákmi v kabine nejaké zmieny, lebo v prvej polově nám nešli stále fragmenty a dzisiaj rozhodol stály fragment najmladšieho závodníka na boisku a myslím si, že Jaro je typ závodníka, ktorý má rád také situácie a dneska ich vykoristil. Myslím si, že v druhej polovie sme mali dobré situácie v defenzíve, celý zespol pracoval, trúdno pracoval. No a myslím si, že potom z tej obrony sme mali svoje prejšte, kde sme mali mnoho striel, kde nášho protivníka asekuroval situácie brankář. Mali sme mnoho strel po bránke a myslím si, že škoda, že sme ten meč skorej nezamkli. Co się dzieje z Konradem Kargurem Groblą, bo w ostatnim meczu zagrał, teraz go nie ma? Tak nemali sme ho už v ostatnom meču na výjezde a má zranenie nogy, kde má problémy s dvojkou a myslím si, že do týgodňa by mohol byť. Máme dobré správy, že aj ostatní závodníci, ich rehabilitácie a będzie v pořádku. No a už len čekáme na Michala Bednarského, lebo ten konkrétny nápasník nám brakuje a taktiež dneska vygrývame 1 gólem. Czyli brakuje za czas z przodu napastnika, tak? Tak, konkrétny nápasník, ktorý by vedel strzeliť gól. Dziękuję trenerze i życzymy powodzenia. Dzięki.